Kiambo teke no ko ena onto no kango wa Kongo jantotela muno eno mwana nleke nkunente kolo mbokelelo munazina dia madi ya masamba manga singenena imono kikilondo eza tumbulila munandinga ya Kikongo awe ikakaluna mavimpi mono kwako ngina mavimpi muna lemvo wa mfumu nzambi nga yeno mpelukunda nanga makanda menu galuna mavimpi tutondele dia mfumu nzambi muna kutulua kisa dia kumulumbweki ingeta ke mungolo zeitoko ke mungango zeitoko kanti muna lemvo wa mfumu tulueke dia mulumbweki uno diambungizi moke na diao diambu ditadidi mabundu muna tukwenda sambidilanga mabundu edibundu diangani dibundu kedinakwa ni diambuko kanti emintuadisi mituadisa ngo mabundo momo ivavana venena ingudia diambu unamuno mvovangavo oye to minkuikizi oye no minkuikizi i lusadilanga entuadisi myamabundu konto kuno kwenda sambidilanga ongeye nkuikizi ngeye ovana ngenkailu ongeye mkuikizi ingeye ovanga ngentintani ngeye nkuikizi konto kwa ngonde ovasunanga kumi dia nzimbo dinobakidi pasivo wendavana kuna usambidilanga kuna kwa ntuadisi wako ke wao kuyuwao mikadilanga kanti ediambo mono monanga vovo vongeye omunkuikizi mumpasi wina lusadiso utatomba ensadimi myanzambi vonsadimi nzambi unatukubabokelelanga entuadisi myamabundo momo kendonga ko yikalanga yentimo wauna kikiluwa sadisa omunkuikizi nduna unamunampasi vokondo lenzimbo za fitilenzo ontuadisi ya kwa dibundu kikilu kavasuna endambo ya ina kebakanga kavana vo bakezi wenda futile nzimbu zanzo yovo wayantikile kinkita ke batanga kikilubena batanga munabuka tulendika tulananga ntano balendi ovangila kanti aonto no basi idi sungula kutu mabundo mamanavo mampuena mana mikote sanga kikile nzimbu za yingi ya ukikile bekalanga yempasi za sadisa munku ikizi ya uvomu mpasi kena emoko kimosingita landa kimvene kikilu empasi mpasi kikilu kimvene bonto ngudi bonto muntu bonto nleke mwana yakala mmosi wavondelo kunanti ya Afrika du Sul vondo ka vondelo mwana yakala ndo ayuna wayantike sala ovo wakuikidila osala munasalu kya nzambi tukakileke kiandi tukakileke kina kalungise mvu kumi yevwa ontuadisa dibundo dinake sambilango nkatu ili kuna ntiau umfidi di kuna nti ya Afrika du Sul Afrika ya Zulu kuna nti ya ina kenda sadilo kwa kuna tukakaya ntikilo sadila munasalu kya nzambi ovangi di mvu makumatatu mamvu disongelevu yani kasala dia kasalu kya nkakako salu kaka kya tuadisa eminku ikizi yani mvungu dia mameme kakele kancho wantu mpe bana banzeye beta teki mbangivo mwana yakala ndio yo kikilo ontu adise ndio kikilo esalu katoma kyo sala kakala kikilo mvungu dia mameme waludi ovo dimeme diani munampasi mukena mambu kena mawo yani kikilu katoma kudivananga landila omunku ikizi yani unamunampasi kakala kwani ekimvuama kokasidi mona kwani maweteko ekimvuama nkatu
kakala kwa nyeki mfama kukanti mudibundu diampwena dina dizele kikilu enti za ingi edibundu dia dina kaitse diampwena kanti mpunza ka banonene wafuidi kanti munalufu walwandi ediambu dimvenge mpasi omuntu wavane zingo kianivo mako matatu manvu kavana munasalwe kyokyo wawofuidi kuna ntia kinzenza ke musi ntia ina kontia kinzenza ongudi ungutidi ediambu kaka keta lomba kwantu adisa dibundu dia mpoena vo bavutula kaka enitwa mwana ni kuna ntiao mpasivu kaziami na kuna ntiao ongudi kavuanda nga vovuendo wele saku dileziami kia mwana andi kanti edibundu dia mpoena ontu adisi wantete wadibundu dia mpoena bavovelevo kebena indimbuko bekatu dile nito kwa kuna mama na kemambata didiko kinavo kuna nchi ya Afrika dusulo kwa kuna kukafuididi mambo kama tadidi ya uko kwa kunavo kuna dibundu dia ntete dia mpoena kemambata didiko wao ngita kudi yuvulavo omuntu vana kesadilanga ivava na kedilanga wa umuntu kikilwava ne mvumya ni mako matatu mamvumu na sala esalo kya mfumu ngwanga kwa mevo nkailumia onto novo konto kwa ngonde eminku ikizi mina misalanga konto kwa ngonde kumi dia ndambo bekatulanga muna nzimbu za basadidi bavana kuna dibundu nzimbu za zina vutukanga kuna dibundu dia mpoena wa umuntu kikilo fuidi munasalo kya nzambi muna dibundu diene mwamuna kasadilanga wa umuntu fuidi munavutulaka kenitwa muntu ya ina vo lwatambi kayo kuna kwa kanda diandi keluzoleleko wa ukita bakisako wa yetu wantu voyeto omwamunza akoitulanda twavuanda kaka muna mabundu momo muna tuta mwenavo muna dibundu enzola nkatu muna dibundu imwa muna beta dikile wante ndikila muna mabundu imwa muna beta basudilo wantu muna mabundu imwa muna beta vondeseso wantu wawo yetu wantu koitulanda ye mambo mampile yoyo mbote kuti voyavuanda kwa mekunzo ya sambile nzambi munantima mono mmosivo nzambi mono oyo mono mmosi kadinita monavo engendelo zetu kuna mabundu ketuta kwenda bakadi akaluvuluzuko ngewele kwa kuna yo mambo wele yezitu ole bakulumune zitu bena kudikila diake zitu kyankaka wanangu nakyo kina kulenda kwa ukuto natako kia dienkendo yetu wantu ketuta baki sako mbote kutu evasi kia kumi kinovana nga koncho kwa ngonde kuna dibundu mbote kutu nge mmosi wavava kwa ku enjo ya ina besanta ngowana bakondo mase nge mmosi wenda kubakaila nga kailo mfinangani yako kondele ikia dia nanga dia ludi kadi mintu adisi miomio minae makalu mantalu enjo kutu kuvoviko benatunge zinzo za ntalu yentalu kancho yeno minkuikizi lukwenda kubasadilanga kadi voi yeno minkuikizi keluta vana dia kanzimbuko oya umpe tomba babakila nkatu kancho minkuikizi luta vuamisa emintu wadisi mia yingi sungula enzo za nzambe za zina zitomeneza kana zina za mpwena ya ukikilo bekalanga yempasi munakaila ontu hadisi
ovo omuntu osambila muna dibundo diani wamona kikilu vontu adisi vom omwana nya dibundo omunku ikizi yani mudiambu kenaka ovo kendavo kenda guanana yani mvungu diao keluti lantetevo kwa wantu ankaka bevovavo wakota vo kukotiko bakuma kwa ngasi yao wao yinzambi vompasi unazao vodiambu unadia udita kutoka nesa ngemosi tulo makungono makova ntoto zangu lo meso makukuna kwa nzambi sambila nzambi yako oyeto minku ikizi tutakitukaka kavo asukami ezingu yetu keita kuenda kuntwala nkatu omuntangwa yani ntwadisi kevivo fanga kovo nzambi seka mvana oyeto minku ikizi twabavananga oyeto minku ikizi twenda salanga tuza kubavananga oyau bavoa manga kwao kanti vo ilweke kaka mnantangwa munku ikizi wa uyiuna munampasi ogwa kakavo nzambi seka sala kwandi tusambila kaka nzambi tusambi ekuma yeyao yoyeto tulembi vingi dilanga kake nzambi munzo za nzambi kemwadi ivano anga nkailuko enkailuko miadi kota ngako muna twadi vana tuele kaka tusambi dio mama nzimbu ketuvovele moko ekuma umabundu beta tungisa mpoena kemasala diaka kovo dibundu dia kwenda sambile nzambi kanti bakitu lavovo munabivovelanga muna kimputolokezo vo impreza zao kompani muna kifalansa kanti to yeto wantu tukwenda kosambililanga endanduke tutabaka kwetu ndanduko ndandu kikilunkatu tukawakotela munadibundu diadina kia malo kako diatanga lumbukie kanchito enkailu vana evana omuntu okwenda vanina ngenkailu yani to umakalu kutu makalu mana mantalo make diatilanga tutalante te diambo diodio keti yiwao kikilowo wonzambi katuzolele yuvo twateka manga kolo emama nzambi makumina kwa nivo se suaminu kia wantu se mbakilo ya nzimbu ya nswalo bika ya zibudisa kake dibundo diame bosimu na kwame omazo wa mami mikala kwenda kuntsadila beza kumvana nzimbu ntete wa wanana yentu adisi fete futa kingane mpasi wena moke na yandi ikitu kidivo ngange kwenda guana na yongu ki alupitalo ntete kagiamba fete futa ntete muna mabundu mpempila mosi oyeto wantu wa ukwei tutakwenda kwei tutakwenda wa utalo mwana yaka lufuididi munasalu kya nzambi yani kutuke munku ikizi kakako kanti yani kikilu wakelevu mosi wantu adisi kanti ofuidi olufu mpeka fuidi lwa moko mawantu kwandi kadivondo kikilu kavondelo wau kanikute edibundu dia kubika dia vanga vutuvange nkubidi mabundu maonso no konsonsi tuvange nkubidi pasi voto avutula enitu yansadi eto mosi wafuididi kuna nchikingandi yauvo kebena enzimbuko kemevutu kako tala nkiampila mambo mo idina vo kwa yetu kikiluminku ikizi konso fulu nge utudila ngentambi zako toma kudifi impanga tukayako telefulu kia kinga weyi
Vomu mpasingina nga wei yani ntuadisi etole ndikwa nikote sakikilu ekoko kwa ni munanku tuandi mpasi voka ntadisa mpe kadi yao vo iluekeka ko munku ikizi yao vo nzambi sekasala kanti vo muntangu wao kebe vingila nga nzambi ko kasala mbote kutu wakaila omuntu naye nifana mbela utafwenjalo nkaidi wele vavo wana babana be santu kilanga kuna zinzo za zina wana nchiona owano babana bavetwa kwa makanda utakwenda kubatala kontu kwa ngonde kontu kwa ngonde ngele kaila kwa mefulu kingande wana babana badidi nzambi sekatoma giangalala kadimu na mabundo mama na tukwenda vanange njimbo salukia fwa kwandi nana kwa nikaka tukwenda vananga njimbo zetu kade njimbo za zina kezikwenda salanga salu ifete salako kanti kwa yao mmosi kwa zisalanga wana seva bekulu sevanga vo talo mazo oeme metakuza kutuvuamisa kwetu ya uvuama kikilu bevuamanga kancho yeto minku ikizo yeno minku ikizi ezingu yeno ngawei idinavo moko ngizidikia unu kikilu ikia ukyokyo twatoma kudifimpa twatoma fionkono nanga kikilu awegi twakalaka kawowo ovo tufite sobe diambu dinavo nzambi kakala yeno katuzibula umeso katuzibula katuvana kikule ngango zatuma fimpu ziola kadi yani onkando oyo wao kaka utuvovese ho tukubaza ila muna bundu yao tukubaza ila muna mavangu mao vontu adisi ketabokelela kanjo mavangu mandi kemena kikiluma mwana nzambiko kemuntu amboteko kemuntu anzambiko dinavo lutoma sala yoyo